En algún momento usted debe haber escuchado hablar de la tos de los 100 días o la enfermedad de los 100 días o el coqueluche, como también se le conoce, y también de forma indistinta del síndrome coqueluchoide. Pero no es lo mismo. Cuando hablamos del síndrome coqueluchoide, vamos a hablar que este es ocasionado por la Bordetella pertussis, la Bordetella parapettusi, también por la clamidófila, Mycoplasma, entre otros microorganismos, e incluso por factores que no son infecciosos. Sin embargo, cuando hablamos de coqueluche o tos ferina, estamos hablando específicamente de la infección por Bordetella pertussis.